Nilip 25 MAC constituency along Mission Tiniali Post Office along 20 BN CRPF pen kam kebipon. Lakha 22 Sarupathar Mondol Congress Committee atum pen PCC Board Committee tour program ajaimek kedengpon. Nilip 25 MAC constituency along Mission Tiniali Post Office along 20 BN CRPF pen kam kebipon. Bangso kebipon along kedo kelakdet arat aphan akejoi pensi langponlo. Bangso alongsi kelangpon lake amek kave lapen areng kangthak lapen ongdung keso aphan langponlo. Lapen bangso medical camp organized by 20 BN CRPF pensi bipon. SH Warsing, Commander 20 BN CRPF lapen SH Yogesh Kumar, Commander 20 BN CRPF latum pensi cheparidengponlo. Lapen doctor kevang lake Diphu DMCH pensi vanglo. Lapen doctor atum lake Doctor Monjita Borthakur, MS Department of ENT, Doctor Lokhimai Beypi, MS Department, Doctor Rose Khoibung, MS Department, Debankur Dutta, MS Department, Dermatology, Doctor Harpamon Ingti Bokajan, Rustom Rai, SDPO Bokajan lapen kaprek kaprek chetongdun. Lapen bang 1000 atum aphan akejoi pensi langponlo. Lapen amek kave atum aphan operation lake akejoi pen piponpo. Lapen kedam kevang aphan lake CRPF pensi Medicare along ponpo. Lasi amek kave pen kachelangdun atum aphan anke lapen doctor pen nangpachinidunlo. News Desk Report, Time News Diphu. Sir, pini labangso pra ladak lasi kelang aputhak CRPF pen labangso aputhak nangli ko-an chini labangso aputhak kethe ni than-ik tha. 28 Battalion CRPF Headquarter Birla. Alanglitum ahin pen kedamtang penang aningkan ta lason Civic Action Program pu dengponpon. Ladak Civic Action Program along penang an keso kelangdet kali, kaprek kaprek school hem along pini library kekim pen chenglok, khela kapathu ahin punot latum dengponver. Lasi non lethot ta dak Chokihola ahavar kedukdet kelakdet itum Karbi Anglong ba Karbi atum aphan matha pen pon pensi alanglitum dak health camp isi biponlo. Laso health camp along 28 Battalion CRPF Commandant cheparidengponsi kedukdet arat aphan akejoi pen keso kepaklang aphan dak pini laso program dengponlo. Lapen thuke dak keso amokha abang ke nangtum la amek keso jasemet pen ke lapen kengkok la keng kehinu to mane lapen areng kangthak pen chenglok lapen la medicine atum ta do. Lasi isi dak pen ho Diphu an kedam ta isi ilitum aphan katora do. Lasi alanglitum dak pen bipon, kebipon. Labang ke isi choro meme angdeng lo. Lasi neli inut rat sai klem abang neli tame alanglitum along nang arni amatsi neli Diphu pen dak Chokihola ahavar an laso health camp along nangdunlo lapen ansose dak kedo arat atum aphan sitame lason aning pathe ponlo je kopine keso do pulote pini. Non het lethot ta pamo lethot nelitum Doctor Lokhimai Beypi alangli thanpon je jongsi komane keterek akeso do pulote dak adung het tebok het pini Jorhat Medical College along jo akejoi pensi langpon la keterek operation ta un pu. Lasi laso angdeng along 28 Battalion CRPF atum abang ke jong gari lahai ta rapponji pusi lang. Sir, आज जो आप ये CRPF से जहाँ में जो प्रोग्राम है, उसका सब ऑल बताइए। ये भारत सरकार के नियमों के तहत जो है, हर साल हम civic action programme करते हैं। ये इस साल का चौथा फंक्शन है, जो free medical camp जो है चौकीहोला एरिया में लगाया जा रहा है। तो आज सुबह से ये 10 बजे से कैंप स्टार्ट हो गया था। इसमें दीपू मेडिकल कॉलेज से पांच डॉक्टर आए हैं, जिसमें ENT specialist, eye specialist, medicine and skin. तो दो जनरल डॉक्टर और छः टोटल डॉक्टर हैं, जो कि यहाँ पे बहुत सारे पेशेंट हैं, वो दीपू में नहीं जा सकते आगे, और जहाँ किसी दूसरी जगह पे नहीं जा सकते, तो उनके अंदर आके इलाज जो है, ट्रीटमेंट कर रहे हैं इनका, और free medicine and checkup जो है दे रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बेनिफिट हो। ये हम हर साल जो है, लास्ट ईयर भी किया था, और इस साल भी ये चौकीवाला में कर रहे हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा जो लोकल लोग ने उनको मेडिकल की सुविधा देके उनको इनका बेनिफिट दिया जाए। और इससे पहले हम जो है तीन civic action programme कर रखे हैं, जिससे एक स्कूल के अंदर toilet and latrine block लगाया है। सेकंड में हमने जो है एक लाइब्रेरी स्कूल के अंदर खोली है। थर्ड के अंदर सोलर लाइट दिया है और fourth free medical checkup है। इसके बाद नेक्स्ट जो है हमारा जो है एक फुटबॉल टूर्नामेंट होगा दीपू के अंदर, उसमें भी जो है प्राइज दिया जाएगा। लोकल कार्बी आंगलोंग और वेस्ट कार्बी आंगलोंग की 12 टीमें पार्टिसिपेट करेंगी। और सर, ऐसा और दूसरा जगह में भी रखेगा क्या? हाँ, ये ऐसा हम हर साल जो है, जो लोग नीड, वहाँ पे क्या रिक्वायरमेंट है, वहाँ लोकल लोगों से बात करके वो हम जो है फिर इसका प्रपोजल भेजते हैं, तो वो हायर ऑफिस से डिसाइड होता है, फिर जो है इस प्रोग्राम को ग्राउंड पे इम्प्लीमेंट किया जाता है। हाँ, thank you sir. क्या क्या बीमारियों से चेकअप किया था आज? आज आपको मैंने बताया, सबसे पहले eye specialist doctor है, उनकी मेडिसिन है, ईएनटी स्पेशलिस्ट है, स्किन के डॉक्टर है, मेडिसिन के डॉक्टर है। ये सब आज जो है दीपू मेडिकल कॉलेज के सहयोग से उनसे हमने डॉक्टर रिक्विजिशन दिया था, डॉक्टर ले हैं और हमारी 142 की एक डॉक्टर, वो भी सीआरपी का भी डॉक्टर है। तो मेडिसिन जो है हमने ये जो है free of cost जो है यहाँ checkup and free medicine distribute कर रहे हैं। Lakha 22 Sarupathar Mondol Congress Committee atum pen PCC Board Committee tour program ajaimek kedengpon. Matijong achiklo niphai 29 arni lakha 22 Sarupathar constituency keparlo Tin Bosti Community Hall along Sarupathar Mondol Congress Committee atum pen PCC Board Committee tour program ajaimek kedengpon. Sonsi Bidor Teron kacharipon amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun lake abarim EM Roton Ingti, Vice President Karbi Anglong District Congress Committee, KADCC, anparta ex EM Jogat Sing Ingti, Young Brigade amaiphu James Rongphar, Satra Teron chunbang, KADCC Sarupathar Mondol Congress Committee amaiphu Kehai Ingti, Barnabas Teron lapen Congress along klembangphu bangphi atum chetongdun rintisi mei ardi pidunlo. Lapen hapu alohi sarpo aman pen kachetongdun ex EM Roton Ingti pen rat angno kaningjepon ke Congress atum ke kaike ta keduk kelak atum aphansi ajat ason ta kipipon. Bonta non BJP asorkar ke keduk kelak akhisi kangsip. Lapen non puta lo thanbang atum aphan ta bainong pithekthedet ke chetherak nangji pusi Roton Ingti pen lamthe arbokpon. News Desk Report, Time News Diphu. Congress pen jitu laso program aphuthak kethik ponlo, je anuttin asitin avote along sitame kechedam nangji aphan, lasi Sarupathar angkang sitame kadokave Karbi Anglong along keklem asonsi avote tin, a-polling tin sitame kechedamlo, anuttin je organization mokha, song mokha, plenglo ma plengplelang ma pu. Lapen non dak abangke Sarupathar abangke kadokave pini abangke kepajutsi arni lo. Lapen pajutsi arni si dak rat atum pen kadokave ladak Tin Bosti along chetonglo. Kadokave alam sitame chethanlo. Lapen lam anta chimum nangji anta chimumlo. Lasi laso main ke district committee pen jitu kepinthak, je avote along, jitu a-polling tin along tame chedam nangji pu program lo pini. Nanglitum Congress nangse haidet pulote kechengsi ke nanglitum kopi lake klem? Congress atum ke aphrang pen sitame keduk kelak aphan si kai sitame kematha. Lapen kam jam pen danglok pirthe kadokave sitame keduk kelak aphan si priority kipi. Scheme mokha sitame welfare scheme lahai dopik, sita non BJP ahut abangke lahai avepinlo. Lapen jitu non itum Karbi Anglong along sitame isi ningduk abangke jitu CM Tuliram Ronghang akai sitame ningjelo je quality education alang jitu Karbi Anglong along kepadui aphan ke isi amanglo pu sita non itum jitu ketheklong abangke bainong kipipe venture school lapen jitu non government college amokha an sitame non abangke chiklo jon 12 apor ledet aphi sitame tangka poisa mokha pipe. Halahai jongsi nangli quality education aphan nangli mangdo pulote lahai mokha ke aphrang nelitum, neli ta education EM manlo. Lapu alangli sitame ex MLA aphi EM education sita manlo, sita lahai tangka poisa ke chiklo jon throk jon throk lo pulote bainong kipi nangji an sitame la jitu kethan abangphu abangphi atum aphan ta akai tame kepapleng do. Ta pini arni sitame Shakti Kapoor aphan kehang pen poisa lodun thek Tuliram Ronghang. Voiphit sitame kopi apotsi la lo thanbang atum aphan pini arni ta pi thekthedetlo, labangke ning dukpik alam. Lasi Tuliram Ronghang kaike ta ningje BJP sorkar dambomsi Hemprek kevan vekji pu laso aputhak nangli ahin pen kopilo? Kecheng ahut abangke Rajnath Singh sitame ningjelo ladak. Voiphit sitame nanglitum chinilo non abangke Chudhu ladak jitu hala Howraghat constituency along Modi kevang, lapen Amit Shah kevang lahai ahut sitame, alangtum abangke non abangke anghu chinghip thip asonsi do, alangtum ningje ahe, non abangke lahai keningje adim abangke alangtum abangke piloma, unity, prosperity, jitu lahai a-rally pen isi kepado, seta nahok sitame non abangke, Hemprek alam abangke, Modi lapen Himanta arai ke alangtum ningje ahe, lapen alangtum keningjeji ajakong ta ave, athema lahai ke alangtum abangke, kedamtang alam lo, kepachobai alam chot, isi ajumla chot. Voiphit sitame Congress atumsi, mo pen ex MLA sitame thanlo je, kadokave Sixth Schedule puna, jitu non Karbi Anglong Autonomous Council, EM CEM kecholongbom sitame, halaso ke-establish tekang sitame, kipi tekang sitame Congress atumsi kipi, lapen apar sitame, ASDC ahut, MOU pachetok sitame labangke Congress atumsi pachetok, laso aphi MoS 1 sitame, Congress adinsi chetok, non MoS 2 sitame peace talk process kekurilo, halaso kekuri ahut abangsi matro BJP atum ke pachetok chot, lapen kadokave belek alam ke in place MoS along kedo hedi, MOU, MoS along kedo lahai a-clause mokha ke-implement ji alam abang alangtum interest ave. Voiphit ta Tuliram Ronghang pen Himanta abangke MoS 1, 2 along jitu atangka poisa kevangji he. 500 lapen 350 crores kevangji, 850 crores to, lahai tangka poisa kevan pen kechoji a-planning pen bhere thangta ave. Karbi Anglong keduk kelak aphan ke thangta avelo, lapen welfare scheme keduk kelak aphan pu abangke, hala jitu MoS 1, 2 kechetok atum aphan anta enpi ponpe. Labangsi laso sorkar abangke alangtum keningje thap alam chot, development kali, matro isi family, jitu center, hedi centric, laso akam pen bhere alangtum ave. Purial ansi kam jam ta cherai laplo. Lahenlo neli pini ladak bikhek koi BJP alam amthe ke kehoiji abang, kepachini abang.